Habe die Ehre und Servus, willkommen zurück bei Dog of War. Mein Name is Kratos und mir deren heit emol glei direkt weiter. Ohne lange Umschweife. Mir haben letztens da so e paar Neger zerpimmelt und san jetzt da stehn geblieben, anscheinend bei derer Kisten da. Dann tät ich doch glei mal sagen, schauen mer doch, dass mer die aufkriegen, oder? Da hinten is so e Runenteil, aber da komm ich so net hin. Uffspringen kann ich aa net. Ich kann des Radl net los. Fahren mer en Turm owwe. Halt, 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 halt. Da war e Ding, ich hab's gesehen, ich hab's genau gesehen. Mir deren des da eigfrieren. Wo is jetzt der Bua? Haben mer den jetzt? Wie soll ich jetzt des Ding kaputt machen, wenn die Axt da is? Hä? Owwegehn, oder? Aha. Knifflig. Echt knifflig. Scheiße, is des knifflig. Okay, also die Pfeile langen net. Schau her. Nix knifflig. Pro-Gamer, Alter. Und da is glei des Zwarte. Hauen mer zusammen. Mir hauen alles zusammen. Haha. Jetzt fahren mer wieder nauf. Und jetzt schauen mer mal, wenn ich des Ding jetzt ganz owwekurbel. Des geht, glaub ich, noch weiter. Genau. Bringt uns dieser Seitengang zum Tempel? Wir werden sehen. Wahrscheinlich schon. Und mir hauen des Ding da zusammen. Und mir hauen des Ding da zusammen. Bin nur kurz da, koche Essen. Essen kocht er, ja dann en guten. Wo is jetzt der Bua hin? Junge, bin der Kratos. Ich sag zu meinem Kind immer nur Junge, weil mir alle anderen Namen zu langweilig sind. Scheiße, ich hab gar nimmer so viel Gesundheit irgendwie grad. Ah, Kiste. Oh, wir haben Runen-Unterarmschienen. Lass mal schauen, wie schauen die aus? Sind die cool? Können die was? Basis-Offensivrüstung begünstigt Runenkraft. Runenabwehr. Abwehr-Abklingzeit. Stärke 9. Also die taten ordentlich Runen und Abwehr mal vergleichen. Stärke tät halt owwegehn, aber Stärke mag ich eigentlich schon gern. Ich tät. Ach so, ja. Dann viel Spaß auf jeden Fall. Is dei Angie aa da? Wenn ja, schöner Gruß. Na, na, ich hab's einmal angefangen, aber dann hat's mal e blödes Speicherproblem gegeben und dann war der Spielstand wieder gelöscht, deswegen hab ich jetzt von vorn angefangen. Aber das waren aa bloß 3 Spielstunden, also. Okay, also brauch ich net, ich bin eigentlich ganz glücklich so. Ja, der schaut mir schon e bissel ähnlich, oder? Tät ich schon meinen, so muskulös und so, mit dem Bart, gut, Glatzen hab ich jetzt keine. Glatzen hab ich jetzt keine, aber so. Kennst du das Spiel? Hast du das schon mal irgendwo gesehen oder gehört, oder? Und ich hab die Kiste da drüben jetzt aufgemacht. Falls nicht, ich zeig dir mal kurz mein Highlight. So. Axt braucht kein Mensch. Moment. Ja, ein Apfel. Äpfel, gesund, Äpfel immer gut. Das war also, God of War gibt's insgesamt bis jetzt vier Teile. Die ersten zwei, der erste war noch auf der PS2, soweit ich weiß. Der zweite und der dritte, die gibt's auf der PS3. Den dritten haben's dann aa für die PS4 remastert, den hab ich mal gespielt oder angefangen. Und das is jetzt der vierte, also der aktuelle. Das Besondere bei dene Spiele, bei die God of War Spiele, bei der Reihe is ja, die gibt's ja nur für PS4. Also die kannst net auf dem PC spielen oder auf der Xbox. Die gibt's rein für PS4. Und so, und ja, genau. Ups. Schönes Ding. So eine hätt ich gern im Real Life. Was wollt ich jetzt eigentlich? Ach ja, genau, ich wollt da owwe. Owwe gehn mer. So, genau, ich muss das einfrieren. Das is Elsas Axt. Eigentlich gehört die der Elsa, der Kratos hat sie nur geklaut. Junge. Ich bin hier, Junge. Machen wir mal weiter, Junge. Du hattest vorhin Unrecht. Oh oh. Ich kenne Mutters Stimme genau. Sie war es. Sie ist tot, Junge. Sprich nicht mehr davon. Gut. Na, da mein ich, bringst was durcheinander grad. Also das Spiel haben wir noch nie miteinander gespielt. Und eins is klar, mit denen zwei wird es noch richtig eskalieren. Wo is denn? Gibt's da nix zum Holen? Oh, da gibt's was drin zum Holen. Ich will den nicht rauslassen. Ja, die Schlange is eigentlich den ganzen. Ja gut, vielleicht haben wir's mal miteinander angespielt, das kann schon sein. Aber die Schlange is ja eigentlich die ganze Zeit über da. Ja, was soll ich denn jetzt da machen? Da gibt's noch was zum Eingefrieren. Apropos frieren, mich friert wie Sau. Ich hab sogar Handschuh an, ich hab ja da meine Zockerhandschuh, eigentlich sind's Trainingshandschuh, ich nehm's jetzt einfach zum PS4-Spielen her, momentan. Ah, da geht's weiter. Die Axt bitte einmal zu mir. Oh, da sind schon wieder diese schwulen Dinger. Lass mich. Haha, Pro-Gamer, Bitch! Warum kommen in denen Spiele immer Wasen zu deppern? Was haben die Entwickler immer gegen Wasen? Oh, schaut nach Cutscene aus. Junge! Oh. Lass ihn los! Ach, scheiß auf Rage, Mann. Der ärgert sich doch eh nur mit seinem Burm die ganze Zeit. Was passiert, wenn ich jetzt nix mach? Nix. Ja, ja, ich hau dir schon zusammen. So, Axt ins Gesicht. So, wir müssen zerpimmeln. Hab ich jetzt unbegrenzt Rage oder? Okay, ich glaub, ich hab unbegrenzt Rage momentan. Komm her, du! Wenn er jetzt halt grad den angreifen darf. Hau ab! Wo is er denn? Komm her, du! Hau die zusammen, du! Hol die Rage wieder. Die Axt. Wie er auf die draufgesprungen is. Oh, das sah jetzt irgendwie lustig aus. Ich darf gern die Rage deaktivieren. Achso, ich muss jetzt da. Oh, ich bin ein Viech, schau dir das an, hey. Sag ich ja, wie im Real Life bei mir. Ja, hey, gibst du mir meine Axt zurück? Ich glaube, es hackt. Ich glaube, es hackt, du. Oh, Bosskampf, oder? Ach. Okay. Schau dir mal an, den Neger, und nimm dir einfach meine Axt her. Ich frag mich, wer legt das eigentlich fest, auf wem die Axt jetzt gehört? Weil bei Thors Hammer war's ja klar, da musst du würdig sein. Aber wer legt das bei der Axt fest? Weil so schwer is ja die Axt nicht. Zack. Bleib cool, Junge. Lebt der immer noch? So, besser. Weg mit dir. Danke. Seine Antwort auf alles. Bestiarium aktualisiert. Neuer Eintrag. Dunkelalp-Krieger. Diese Art scheint stärker zu sein als der durchschnittliche Dunkelalp, diese Art scheint stärker als der durchschnittliche Dunkelalp zu sein. Sie schwingen ihre Waffen so heftig, dass sie eine Schockwelle erzeugen, wodurch man ihren Angriffen nur schwer ausweichen kann. Aha. Wieder was gelernt. Vase. Na, das stimmt auch nicht, weil davor hat nämlich diese Axt seiner Frau gehört, die wo ja da gestorben ist. Also der Mutter von dem Burm da. Also das mit dem Bart, das stimmt auch nicht so ganz. Kann ich eigentlich den Burm? Der Kratos, also ich hab ja die annern God of War Teile zumindest net alle gespielt, aber ich weiß, der Kratos, also unser Hauptcharakter hier, der hat ja schon mal e Familie gehabt, aber die hat er dann mehr oder weniger versehentlich umbracht. Alle. Die hat er, glaub ich, irgendwie angezunden. Deswegen is sei Haut so weiß, weil er als Strafe dafür die Asche seiner toten Familie tragen muss. Bist du sicher, dass es der Hexe gut geht? Hoffentlich starb sie nicht, als sie uns half. Sie hat gewusst, was sie tat. Bestimmt. Auf jeden, Digga. Naja, sie ist zwar keine Merrin, aber sie ist ja ganz nett. Ja. Ich weiß schon, ich mach da auf und dann kommt sie alle raus. Komm ich da weiter? Oder bin ich da hergekommen? Na, ich glaub, da geht's weiter. Da leucht was. Licht, Licht ist gut. Wir suchen Licht. Komm ich da runter? Nein. Doch, da komm ich. Uah, mehr davon. Ja, das ist ekelhaftes Zeug, das stimmt. Da sind die zwei. Hoppala! Wenn wir genug wegschneiden, müsste oben die Brücke wieder erscheinen. Genau. Genau. Rechne mit Widerstand. Klar. Ja toll, hab ich da rüber gekraxelt. Das erinnert mich ein bissel an Fallen Order. Beziehungsweise Fallen Order hat mich an das erinnert, weil. Aber es waren ja auch die Entwickler von Fallen Order, also von dem Star Wars Spiel halt, waren zum Teil halt auch an God of War beteiligt. Oder, ja gut, umgekehrt eigentlich. Die God of War Entwickler waren bei Fallen Order beteiligt. Haha! Sauber geblockt, du Wichser! Oh nein, jetzt kommen sie wieder mit ihren komischen Blendgranaten. Hau ab! Da, ich tritt dir in die Eier! So schaut's aus! Ui, der Bur, der macht das! Der Boy! Wo ist die Axt? Da. Feuer, über dir! Oh, also. Nein, nicht da über auf Kreis ausweichen. Das bring ich einfach nicht raus, solange ich immer noch parallel Fallen Order spiel. Haha, hat das Ausweichen gar nix gebracht, du Arschloch. Ah, hör auf mit deine scheiß Blendgranaten, du Wichskopf, du Blöder. So, friss meine Axt. Ach, lass mich. Du findest seinen wunden Punkt. Ja, der wunde Punkt ist wahrscheinlich, wenn der da aufmacht. Das erinnert mich jetzt auch wieder an Fallen Order, diese Grabwächter da auf Zeffo. Die waren auch so ähnlich. Ja, komm mal rauf. Hör doch mal auf zu ballern. Ah, du sollst doch keinen Gesundheitsschub machen, du Vollidiot! Sauber daneben. Super. Ach ja, genau, ich hab ja noch Axt. Ich glaub, wenn man die Dinger in den neischmeißt. Genau. Wow, das hat wirklich funktioniert? Natürlich hat's funktioniert, hab ja ich gemacht. Ja, der soll mal wieder. Komm, mach das Ding auf. Ich glaub, wenn man das Ding. Warte mal, bis der da wieder aufmacht. Komm. Komm. Genau. Ah, ich hab's doch gewusst, das macht ordentlich Schaden. Jetzt los. Ich brauch die Axt. Ah, hau ab, ja! Hau ab mit deinen Arschlochattacken, ich sag's dir. Komm. Jetzt mach halt dein komisches Brustding auf. Ja, ja. Komm. Du beeindruckst mich kein bisschen. Da hab ich schon andere Gegner gehabt. Na dann schieß einmal. Ah, du Arschlochviech! Scheiße! Boah, danke, Alter. Boah, der Bur hat mich gehealt, Alter. Das ist mal ein Sohn, den man zu was brauchen kann. Wo ist jetzt die Axt schon wieder? Scheißdreck. Ah, das wollt ich net! Scheiße, ich bin gleich hin! Ich brauch en Healer! Fix! Fix, hör auf da! Oh, ach ja, stimmt, ich hab ja den Auferstehungsstein. Haha, ja, so leicht mach ich's da net. Kratos, der Krasse. Aber trotzdem, gut läuft's momentan net. Ja, ja. Hör halt einmal auf, lass mich halt mein Ding nehmen. Zum Glück gibt's doch keine Blockausdauer. Oh, Rage. Rage is gut. Weil bei Rage healt er ja auch e bissel. Komm, was is los? Oh na, kommen jetzt doch. Oh, hau ab, du Wichser! So ein Mist, jetzt kommen da noch so Arschlochviecher daher. Oh, komm, hey, muss das jetzt sein? Jetzt bin ich schon gleich hin. Hau ab! Lass mich! Jetzt werd ich aber sauer da! Boom! Hau euch zusammen da, ihr Arschlochviecher! Ja, leck mich doch am Arsch! Hör auf mit deinen Mistattacken, du Grattler, du Blöder, ey! Jetzt war ich so gut drauf vorbereitet und jetzt kommen da Arschlochviecher daher. Nimm diesen Stein. Gut. Bewerfen wir ihn mit Stein, das ist immer gut. Bin soweit. Wie würde Kratos jetzt sagen? Jetzt die Scheiße nochmal machen. Oh komm, das is doch jetzt wohl net wahr. Konzentrier dich. Ja, konzentrier dich am Arsch. Oh, ich hau euch den da rein. Boom! Das soll mir Elsa mal nachmachen. Vergiss ich, dass ich den Wurm ja auch noch hab. Da is doch so ein schwule Drecksau da oben noch, hä? Komm her! Hau die zusammen! Ach, haut's doch ab! Lutze, fix da! So, siehst du, sau. Ein in die Fresse! Ah, jetzt kommt das Arschlochvieh schon wieder. Ja, doch. Du findest seinen wunden Punkt. Wunden Punkt weiß ich schon. Wo sind jetzt die Steine? Da. Bewerfen wir ihn mit Stein. Komm her. Wir tun das Steinmännchen steinigen, weil er so gerne Steine mag. Also wenn man mit der aufgeladenen Axt reinhaut, dann ist das, das macht ordentlich Damage. So, komm, mach auf. Die Axt bitte. Wir laden auf. Komm. An sich ist ja die Taktik nicht schlecht. Wenn jetzt schon wieder Arschlochviecher kommen. Jetzt mach halt auf. So. Fast geschafft. Ja. Was ist jetzt wieder dahergekommen? Komm, hau ab! Siehst doch, dass ich grad anderweitig beschäftigt bin. Jetzt kommen die wieder mit ihren scheiß Blendgranaten. Wenn ich was noch dicker hab als Arschlochviecher, dann sind's Blendgranaten. Ja, weg is er. Hat zwar Flügel, aber da kann er net. Da kann er dann auf einmal nimmer fliegen. Danke. Also das mit die Heilsteine war schon saugut, dass ich das gemacht hab bei dem Wurm. Das ist eher Energiestrahl. Also Feuer schaut für mich ein bissel anders aus. Aber was weiß ich schon. Ja, ja, hör auf mit deinen Arschlochattacken, du Wichser. Hab ich jetzt daneben, jetzt hab ich auch noch daneben geschmissen, das kann doch jetzt nicht sein, oder? Komm her, jetzt komm. Krista! Vorsicht! Oh, leck! Du Arschloch! Sieht nicht gut aus! Ja, is net wahr! Du schaust aa scheiße aus. Ha, jetzt, kumm, den dun mer jetzt finishen. Jetzt finishen, kumm, drauf. Alter, ich hau da aber net nei. Finish. Krishna, ich höre immer Pisser. Ich sag weder das eine noch das andere. Ich sag, ich weiß, das Viech eigentlich so ziemlich alles. Kumm. Unsere Gegner sind stark. Oh Gott, endlich. Dieses Drecksviech. Oh, was haben wir denn da gefunden? Zersplittertes Herz von Alfheim reduziert jeglichen Schaden durch Angriffe von Dunkelalben um 12 %. Also, da ist es. Geht das von selber? Einer der Vergessenen. Unglaublich! Wusste Mutter, dass sie noch leben? Sie wurden immerhin, naja, eben vergessen. Wahrscheinlich sind sie ein Teil von Ymir und existieren schon seit Anbeginn der Zeit. Ich dachte, sie wären alle in Midgard. Warum sich dieser wohl in Alfheim aufhält? Kurz zur Info, Midgard ist eine der neun Welten und Midgard ist quasi unsere, also die Erde. Halte Wache, Junge. Wir sind aber momentan in Alfheim. Das ist eine Parallelwelt sozusagen. Und da ist eine parallele Kiste. Bitte was Cooles, bitte was Cooles, bitte was Cooles. Was haben wir hier? Njördirs Sturm, ein schnell rotierender Nahkampf. Warte mal. Was kann der? Aha. Ist das leicht oder schwer? Ich hab das da. Ich würd sagen, dann. Das schaut doch, was haben wir da? Ich rüst mal das. Das schaut doch ganz cool aus. Gut, was muss ich jetzt da machen? Das sieht ekelhaft aus. Machen wir mal den. Bringt das was? Nochmal draufhauen, so, zack, zack. Ah. Jetzt ist das Ding weg und jetzt? Du frierst sie zuerst ein. Gut. Schaut's aus. Ich bin Pro-Gamer. Ja, die Hoffnung ist wieder da. Suchen wir einen Weg nach oben. Ja, ich tät gern. Danke. So, was ist das? Rage, oder? Herzen aus Stein. Was ist das? Bringt das irgendwas? Nach unserem Kampf gegen den Vergessenen blieb sein Herz zurück. Man könnte es bloß für einen Stein halten, aber es wird von Magie durchströmt. Vater und ich sollten es Brock oder Sindri bringen. Etwas so Hartes und Mächtiges ist sicher nützlich bei der Rüstungsanfertigung. Ich weiß aa net, ich hab aa was Hartes und Mächtiges, aber das hat mir bei der Rüstung noch nie geholfen. Und, oder? Das Bier? Was für Bier? Oh, toller Fund. Kriegsbeute-Artefakte. Was haben wir denn da? Im endlosen Krieg zwischen Licht und Dunkelheit wurden viele beeindruckende Relikte zurückgelassen. Wir sollten sie mitnehmen. Bla, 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 bla. Ja gut, das haben wir ja alles gehabt. Ach so. Ach so. Wo muss ich denn jetzt hin? Na ja, gut, hier. Brauch ich Rage. Ja. Jetzt sind wir wieder sauer. Also wenn der Kratos auf Steine tritt, dann wird er sauer. Interessant. Das Licht erschafft offenbar mehr als nur Brücken. Nein. Vielleicht bringt uns das hier nach oben. Wahrscheinlich. Muss. Sonst kommen wir nämlich nicht nauf. Oh, Katzi. Die blaue Tür, wir sind da! Oder? Das war jetzt eine mega krasse Cutscene grad. Mit sehr komplexen Dialogen. nie dran gewöhnen, auf festem Licht zu laufen. Ja, das ist auch physikalisch nicht möglich. Die Tür. Da ist kein Schlitz. Was? Wir haben ein Problem. Ja, ohne Schlitz is halt scheiße, gell? Schlitz braucht ma immer. Diese Türen öffnen sich nicht. Hallo? Verstehe ich nicht. Wozu dann die Tür? Hallo? Komm, wir suchen einen anderen Eingang. Schon wieder der Zwerg. Sindri? Hey Sindri, wir haben was gefunden. Oh, wirklich? Ich liebe gute Funde. Ja, mir doch wurscht. Jetzt nehmen wir erst einmal da einen Schrank. Da gibt's wieder Wandschrank. Hier ist noch eins. Hier ist eine Zauberin. Ihr Name ist Groa. Sie hatte Visionen. Wollte Odin ihr Buch? Ja, jetzt noch Mythen. Wir haben 4 von 11 Schreinen mittlerweile. Hier lang. Hier gibt's ein Heal. Hey Sindri! Halt's Maul. Ich möchte es lesen. Eine Riesenzauberin und mächtige Seherin, von Odin erschlagen, stahl er ihr Buch der Visionen? Siehst du dir das mal an? Ehrlich? Ich habe im Moment sowieso nichts zu tun. Ja, wir sind ja, glaub ich, so ziemlich deine einzigen Kunden. Also, ich kann mir jetzt nicht vorstellen, dass da sonderlich viel Leit eikaufen bei dem. Oh, ihr habt einen Vergessenen getötet? Ja. War's schwierig? Ja. Ist das alles, was ich bekomme? Ja. Ja, ja. Neue Rezepturen freigeschaltet. Warum bist du vor uns hier, Zwerg? Uns wurde gesagt, unser Pfad sei der einzige zwischen den Welten. Es mag der einzige für euch sein, aber Zwerge stecken voller Überraschungen. Das ist keine Antwort. Ah, genießt die Verwunderung. Es gibt wenig Wundersames, wenn man so viel geheimes Wissen besitzt wie ich. Wo man in den Welten exotische Dinge findet, wie man daraus Werke schafft, die die Vorstellungskraft sprengen. Dem Neuling erscheint das alles wie Magie. Aber, oh, na gut, es ist Magie. Jetzt zufrieden? Mei, du musst halt dazu rechnen, nicht alle haben einen YouTube-Kanal und nicht alle können was schreiben. Übrigens Grüße an die anderen Zuschauer an der Stelle. Sindri, warst du schon immer so... Reinlich? Ha, das wünschte ich. Nein, ich war genauso unhygienisch wie alle Zwerge, bis mich eine Wanenhexe aufgeklärt hat. Sie fand mit ihrer Magie heraus, dass auf allem, das uns umgibt, Millionen von winzigen Tierchen sind. So klein, dass man sie nicht sehen kann. Nein. Es stimmt. Doch. Und wenn sie in dich hineingelangen, machen sie dich krank. Aber die Hexe sagte, es gäbe eine Holzart, Eiche, die als natürliches Abwehrmittel verhindert, dass sich die Biester vermehren. Darum mache ich nur noch Eichengriffe. Siehst du, ich denke an alles. Genug davon. Zurück an die Arbeit. Oh Gott, wie viele Dialoge hat man denn da noch? Gehen wir's an. Kann ich was leveln? Ich kann was herstellen, ich dät gern leveln. Axt kann ich nicht leveln, Klauenköcher, den kann ich leveln. Was kann der? Verkürzt die Pfeilnachladezeit. Kostet 5000 Euro. Das ist mir zu teuer. Was kann man denn? Dann mal erstmal was herstellen. Haben wir coole Sachen zum Herstellen? Nein, wir haben nicht. Also wir haben schon coole Sachen, aber die können wir nicht herstellen, weil wir nicht genug Kacksilber dafür haben. Gut, von mir aus. Dann Zauber, Auferstehungssteine. Hab ich, ich hab Auferstehungssteine, brauch ich keine. Brustrüstung, kann ich verbessern. Aber ich glaub, Klauenbogen, kann ich den leveln? Nein, den kann ich nicht leveln. Ah, ich kann wieder nix leveln, zefix. Dann tun wir halt doch Klauenköcher. Ach scheiße, wo tun wir mal den leveln? Kriegt der Bub einmal was. So. Wir haben wieder unser Geld zum Fenster rausgeschmissen. Wie viel XP haben wir eigentlich? Oh, ich kann bei den Fähigkeiten mal was machen. Was war denn da noch? Warum ist Brok blau und du nicht? Junge. Ach, schon gut. Sogar eine sehr gute Frage. Weißt du, mein Bruder ist nicht so sorgsam wie ich. Halt dich fest. Er benutzt bei der Arbeit mit dem Metall seine bloßen Hände. Keine Handschuhe. Er sagt, nur so könne er hören, was das Metall werden will. Wenn du zu viel Rohsilber anfasst, wird deine Haut irreparabel verändert. Das heißt für immer. Sprich ihn aber lieber nicht aus. Du weißt ja, wie empfindlich er sein kann. Das ergibt wohl Sinn. Also der Geralt aus The Witcher, der hat aa allwei mit Silber zum tun, der is awwer net blau. Ich stell mir des grad so vor, Geralt von Riva, blau. Sindri, warum verträgst du dich nicht mit deinem Bruder? Ich? Mit ihm vertragen? Weil er ein Dickschädel ist, der sich niemals ändert. Weil er schreckliche Dinge über mich sagt. Nur weil er unsicher ist, was seine Arbeit angeht. Die, ich versichere euch, nicht gut ist. Weil er mir die Schuld gibt für etwas, wofür ich nichts kann. Hä? Für was? Wo jetzt hie? Entschuldige mich bitte. Ach, da is er. Ich muss mich sammeln. Also dafür, dass er grad mit dem Sindri redt, schaut er sehr desinteressiert aus da hinten. Mit seinem, was aa immer der da grad macht. Ja gut, okay, genug Zeit verplempert beim Zwergequatschen. Mir schauen emol da nei. Ob's da tolle Sachen gibt für uns. Oder geht's da schon mit der Story weiter? Ich wollt mich jetzt eigentlich erst mal umschauen. Wir sind drin. Ach, Scheiße. Wir schauen uns. Ja, net du schon wieder da. Ich hau da gleich die Axt nei. Okay, er losst sich die Axt. Womit die wohl verbunden sind. Ja, Kreis. Lass ihn fallen. Ah. Jetzt gehen wir da. Upsala. Nein, bitte net. Hau ab! Oh, jetzt fangt er schon wieder an. Boom. Boom, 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 boom. I want you in my room. Junge, mach dich mal nützlich. Mit der Kratos. Ich hab zwar alle griechischen. Bin unterwegs. Nein, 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 nein. Das lasst du schön bleiben, du. Alles wird gut. Natürlich wird alles gut. Ja, ja. Hör auf mit deiner schwulen Scheiße, du Wichser. So, ich hau die zamm. Also, ich darf die zammhauen, wenn ich ihn treffen darf. Ja, ja. Ja, juhu. Hammi, hammi, ha. Jetzt haut der wieder ab. Ich wollt grad so mein Axt-Finisher machen und dann haut der wieder ab, der Fickskopf. Geh her. Geh fix nochmal nei. Hör mal auf. Die ganze Zeit haut er mir ab da. Gut, schieß einmal. Mach dich nützlich. Hört's jetzt auf! Jetzt werd ich aber sauer! Rage, komm her! Scheiß auf Rage. Die Typen sind nervig, hab ich das eigentlich schon mal gesagt? Ah, jetzt hol dich von deinem, du scheiß Wichser, kann man den eigentlich irgendwie mit Flügel abhacken oder so? Hörst jetzt auf! Ja, mein Heal-Schutz. Links von dir! Ich bin gleich hie! Oh, da gibt's Healer, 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 Healer. Heilen, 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 wir müssen uns heilen. Oh, Kruzifix, Alter! Scheiße! Ich brauch Heal! Ich brauch Gesundheit, Leidl! Ja, Vorsicht, Vater! Dein Vater hat grad ein paar Probleme. So, ich hau die, hau ma zamm. Bei denen, für mich ein bissel Heal wär mal schön, Leidl. Ich hab keinen Bock, schon wieder zu krepieren. Lass mich! Ihr mit eure scheiß Blendgranate, jetzt hört's einmal auf! Warte mal, ich hab doch da so einen neuen Runenangriff. Schauen wir mal, was der kann. Das kann ich. Hat das jetzt irgendwas gebracht gegen den? Hört's einmal auf mit deiner geschissenen Blendgranate immer! Nein, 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 nein! Oh, danke. Junge, is jetzt auch zu was zu gebrauchen. Komm, schieß ihn zusammen. Oh, gibt's da einen Healer? Nein, natürlich gibt's jetzt wieder keinen Healer. Schieß ihn zusammen, den Neger. Oh. Ha! Pro-Gamer. Oh Gott. Jetzt hab ich keinen Auferstehungsstein mehr. Scheiße. Eigentlich müsste ich jetzt zum Zwerg zurück, aber das ist mir jetzt relativ egal. Wo muss ich hin? Ich geh jetzt einfach mal gradaus. Immer geradeaus. Hier kommt keiner lebend raus. Es geht nur geradeaus. Kein links, kein rechts. Ja, geradeaus. Varta, nimm das hier! Ja, do bist ja früher dran. Aber danke trotzdem. Wow, das ist mal beeindruckend. Was? Schaut aus wie überall. Also, es sind ein Haufen Ruinen. Ja, mei, beeindruckend, kann man sich jetzt drüber streiten. Mal da lang, da lang. Ah, das sind wieder diese hässlichen scheiß Tentakeldinger. Hallo? Ich würde gerne. Warum geht das jetzt nicht? Hallo und willkommen in meinem Stream, Laura. Warum geht das jetzt nicht? Du Arschlochteil, jetzt langt's mir nicht. Warum, warte mal. Ja, geht doch. Warum muss man immer erst Zwider werden? Wo muss ich jetzt hin? Oh, da lang. Scheiße. Ja. Gut. Wir zerstören Vasen. Not many. Sorry, my English is not the yellow from the egg. Muss ich hin? Scheiße. Fuck. Wo muss ich denn jetzt hin? Da geht's nirgends weiter. Da gehen wir meinem Burm noch. Ey, Burle! Ey, Boy! Tell me, wo I mussing hin. Bin ich jetzt da? Jetzt muss ich da durch dieses komische Ding. Was? Ah, nicht der schon wieder. Lass mich in Ruhe. Das Licht. Sie haben es mit dem Zeug bedeckt. Aber wozu denn? Ringtempel Innern. Wir müssen in die Ringtempel. Da, noch ein Lichtalb. Was macht er? Oh nein! Ja, den sind wieder zerschnitzelt. Wieso töten sie ihn? Er hat nichts getan. Urteile nicht vorschnell. Du siehst das Ende eines Krieges, Junge. Du kennst den Hintergrund für diese Tat nicht. Er hat sich nicht mal verteidigt. Das war seine Wahl. Wir treffen unsere. So schaut's aus. Jo. Es sind nur noch drei. Das war jetzt sehr intelligent von mir. Kruzifix, hau ab! How about fuck you? Ja, jetzt! Wichskopf! Ah! Bin gleich hie, bin gleich hie, bin gleich hie! Lass mich! Nein! Geh weg! How about now, boy? Darfst du bitte mal den Heal nehmen? Danke. Was? Ach so, ja, ja, einen schönen Abend noch. Wie gesagt, Grüße an Angie. Have fun. Ja, I don't have fun so much because it's very stupid moment at the moment. Hau ab, lass mich. Hau das Ding rein! So, sauber zusammengehauen. Komm. Halt Start, halt Start. Ah. Das ist uncool. Lass das bleiben. Stop it! Stop it, please! Stop this bullshit! Jawohl. Jawohl, Pro-Gamer. Das Licht ist nahe. Suche einen Weg hinein. Ja, i dät gern healen. I dät gern healen, Leidl. I bin glei hi. How about a little heal? Ja, geht doch. Da, gib mir das. Thank you. Ah, halt, i brauch ja die Ding glei widder. Ah ja, scheiße. Prügel ma so nei, geht des aa? Muss i do mit der Axt draufhauen? Na, i muss net mit der Axt draufhauen. Und mir hauen nei. Boom! Das hat geholfen. Natürlich hat's geholfen. Da, mehr Lichtbrücken. Ja. Folge mir. Rage brauchen ma nicht. Na ja, lass mich. Ja, schon wieder Viecher. Ja, ich... Vorsicht! Oh nein, des lasst du stehen bleiben. Du Arschlochviech! Ja, des hat schon wieder gut. I bin glei hi! I bin glei hi! Lass mich! Mir machen en Healschub. Oh, der Gesundheit is wenig gut, ey. Haha! Eine ins Gesicht! Wenn i halt aa treffen dät, gell? Rage. Weil bei Rage healt er sich e bissel. Alter, i hab kaa Gesundheit mehr, so eine Scheiße. Fuck. Ach, Gott sei Dank. Pass auf, Vater! I hab kaa Gesundheit mehr, i hab kaa Healstein mehr. Des is uncool momentan. Ja, ja. I'm not impressed. Hier, für dich! Merci, Mausi. Vorsicht! Ah! Scheiße! Ja, ja, Vorsicht, Vater. Scheiße! Fuck! Oh, do hab i jetzt net aufpasst. Fuck, do war i jetzt unaufmerksam. Scheißdreck. Wo muss i denn jetzt do hi? Was muss i jetzt? Bitte net wieder von vorn. Wo bin i denn jetzt? Do bin i. Okay, net von vorn, des is gut. Hat der Bua jetzt eigentlich den Healstone wieder? Den Healstone, hat er den wieder? I seh's net. Des schon wieder. Hab i eigentlich Runenangriffe für den Bogen? Na. Schade. Laura, where did you come from? England, American, or other countries? British? Bin i do richtig? I don't know. Hau ja ab, i sag's. Ja, ja. I bin die Vorsicht in Person, mein Sohn. Haha, siehst das? Lasst mich ja in Ruh mit eire Arschlochattacken, i sag's eich. Jawohl, zwo auf, okay, doch kann i zwo auf einmal. Ja. Geschafft. Natürlich, natürlich geschafft. Ich bin einfach großartig. Kannst du sagen, was du. Oh. Ja, ja. Ha, im Zurückfliegen. Wenn er halt jetzt treffen dät, gell. Machen ma die Axt e bissel auf. Scheißdreck. Ja, ja. Keep cool, man. Das war nicht cool. Wollt jetzt eigentlich net, aber. Ja, ja, hau ab! Was ist los mit euch? Dude, what's wrong with you? Ah! Wir schalten bei dir Feier aus! Die ficken Tour! Das sin so gschissene Blendgranaten. Hammer im Vogelnord ach ghabt, diese blöden Dinger. Au. Neuer Tipp. Den Tipp, schauen wir mal, lass mal kurz schauen. Dunkelalp-Beschwörer. Oh, der is nei. Da er Verstärkung herbeirufen kann, sollten wir ihn schnell erledigen. Sie sollten aufgrund ihrer hell leuchtenden Flügel leicht zu erkennen sein. Ich frage mich, wie viele Dunkelalpen es in Alfheim gibt. Ja, anscheinend zu viel. Wenn er diese Waffe dreht, ruft er weitere Dunkelalpen. Wir sollten ihn aufhalten, bevor er die Waffe in den Boden rammt. Ja, das klingt ja spitze. Ha, just call me Elsa. Du stellst alle Wege wieder her. So schaut's aus. Bin ich da? Wo muss ich hin? Brauch ich den hier? Mit? Ach du Scheiße, wo kommen wir jetzt hin? Sin wir jetzt in einem Darm vom Riesen oder was? Es rollt gleich ein Haufen Scheiße hierher. Oh Gott. Oh Gott, was is denn das? Wie soll ich die alle treffen? Den Stock einbrechen. Okay, okay. Wir haben hier offensichtlich ein Rätsel. Ich dät sagen, wir probieren's gleich mal. Ich muss einfach wahrscheinlich jetzt schauen, dass ich immer drei in oa Reih bring. Die Frage ist, wie mach ich das jetzt am blödsten? Die drei schauen doch so aus, als könnten mer's. Lass mal. Ja, scheiße. Probier's aus. Das war jetzt klar. Gehen wir mal da. Gehen wir mal da nüber. Das sind zwei, drei. Ich brauch drei in einer. Ah, da haben wir doch schon mal drei. Wenn ich jetzt halt noch richtig. Das sieht zu schwer aus. Vielleicht finden wir das Licht noch woanders. Halt's Maul. Nein. Einen Moment. Ich bin Pro-Gamer, siehst du das nicht? Siehst du das, wie ich das mach? Ah! Ranken können mich nicht bremsen. Oh. Jetzt sind die drei in einer Reihe. Ja. Das war blöd. Probieren wir's nochmal. Haha, jawohl, ja. Ich sag's ja. Und mir gingen da. Pro-Gamer, Bitch! Also da muss ich mich jetzt schon mal selber loben. Das war ziemlich gut. What up? Oh Gott. Warum schaut das immer alles so eklig aus da? Das erinnert mich ein bisschen an The Evil Within. Ich glaube nicht, dass wir hier sein sollten. Sei still. Ich glaube schon, dass wir hier sein sollten, weil die Story uns hier hinführt. Hast du gehört? Sei wachsam und bleib bei mir. Ja, er ist wachsam, er bleibt bei mir. Ah. Sag mal, wenn wir es zum Licht schaffen, wie kriegen wir es dann in den Bifröst? Die Hexe meinte, wir sollen reingehen. Hat sie? Als sie aus dieser Welt gerissen wurde. Oh, habe ich das verpasst? Ihr war ihre Sicherheit wichtiger als unser Ziel. Das ist ja irgendwo logisch, oder? Still! Ich hab ihn! Dein Messer, Junge! Jawohl. Sauber, Messer in die Fresse. Das war knapp. Ist ungesund. Bleib ganz in meiner Nähe, Junge. Das werde ich. Oh, no problem. Was heißt jetzt guten Appetit auf Englisch? Mist, ich weiß es nicht. Thanks for, ja, Zuschauen. For Zuschauen. I hope you understand me a little bit. Yeah. Liken, abonnieren, das Übliche halt. Thank you for Isaac coming. Alter, unser. Das ist so klebrig. Ja, das fallt dir jetzt erscht auf, oder was? So, nicht meine Hausschuh. Noch einer! Zurück! Komm. Noch einmal. Thank you, thank you. Das Licht! Ja, wir sind fast am Ziel. Aber wir müssen aufpassen. Och du Kacke. Ach du Kacke. Ah, Namibia. Okay. Da, wenn es fällt, sei bereit. Wir müssen schnell sein. Ist gut. Are you understand my language? My German or Bavarian? Ja, komm. Spring, Junge! Ja! Pass auf! Da sind sie! Bleib hinter mir und schütze unsere Flanke! Jawohl! Alles klar. Oh, leck mich am Arsch. Hau ja ab, du! Los, los, hau da in die Fresse! Aua! Aua! Alter, wie viel sind das? Kruzifix, hau ab! Oh, das wollt ich net. Ich wollt den machen. Puh. Hör auf! Hört jetzt auf! Schieß weiter, Junge! Ich mache uns den Weg frei! Geht klar! Wir machen den Weg frei. Volksbrand frei, Meister. Alter, wie viel sind das? Aufhören, stopp, stop it! Leck mir am Arsch, ja. Ah! Jetzt sieh ich nix mehr. Hau ab! Nur ein bissel schießen lassen. Ich sieh nix mehr. Gibt's da einen Heiler? Ich darf gern heilen. Ich bin bereit. Healstone. How about Healstone? Ja, ja. Zum Glück halten die Viecher nicht viel aus. Ja, ja, so. Wo ist jetzt meine Axt hin? Hey, Axt! Was hab ich für Axt denn jetzt? Ich brauch mal so einen Angriff, wo ich die alle so niedermetzeln kann, Alter. Au! Verkürze die Zeit zwischen deinen Schüssen. Nicht Präzision geht vor Tempo? Es sind viele Ziele. Du schießt nicht vorbei. Ja, ja, steck se alle in den Sack und hau drauf, du triffst immer richtig. Das ist wie bei Twilight. Ein schmaler Weg gleicht die Überzahl aus. Ja, da merk ich net grad viel. Haha, jetzt haben wir gleich wieder einen Haufen runnergehauen. Oh, mal den. So, weg mit euch. Ja, komm, ich hau der Axt in die Fresse. Und dir auch noch, komm. Wer hat noch nicht, wer will noch mal? Bin soweit. Oh, den hat er. Das ist halt Axt. Langt's mir noch mit euch! Haut's ab da! Die Fix! Jetzt sind alle weg, schnell! Schnell. Ja, ja, schnell, schnell. Komm, geh weg! Ja, drei, Kreis, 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 komm. Kreis, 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 Kreis. Tomorrow at 6 p.m. Bist du verletzt? Nein. ist wunderschön. You too. Kurz einen Schluck trinken. Ah, Gott. Durst. Das Licht! Es lässt den ganzen Tempel erscheinen. Es ist die Quelle von allem. Der Herr sprach: „Es werde Licht.“ Chuck Norris antwortete: „Sag bitte.“ Es singt. Ich höre. Ich höre sie! Ich hab's dir doch gesagt! Ist sie denn da drin? Ah! Ah! Das hat wehgetan. Als würde meine Hand brennen. Mein Herz brennt. Du, du, du. Bleib hier. Aber ich will. Bleib hier. Setz sie nur im Notfall ein. Du gibst mir deine Axt? Ich lass dich meine Axt halten. Sie ist kein Geschenk. Ja, ja. Trotzdem. Hebt der die überhaupt? Na komm, Krati, jetzt geh rein da. Achso, ich muss. Das habe ich jetzt nicht gesehen. Aua. Nein, ich will nicht überspringen. Wir batzen uns sauber da nei. Was ist das? Faye? Oh, erfahren wir jetzt vielleicht mal, wie die ausgeschaut oder ausgeschaut hat. Das darf mich nämlich brennend interessieren. Du musst zurückkommen. Du hast mich allein gelassen. Wo bin ich denn? Atreus? Allein mit ihm. Bin ich jetzt, wo muss ich jetzt hin? Es ist alles sehr grau in grau. Immer geht er fort. Nie ist er hier. Er will mich nicht und wird es nie tun. Von wem redst denn du? Doch wohl hoffentlich nicht von mir. Wo bin ich denn? Wo muss ich denn jetzt da hin? Bin ich jetzt im Kreis gelaufen? Gehen wir mal da rechts. Da nauf. Gibt's da einen Kisten? Gehen wir da weiter? Na. Oh Gott. Jetzt müssen wir wieder suchen. Scheiß Wegsucherei immer. Da geht's weiter, oder? Geht's da weiter? Das schaut vielversprechend aus. Jawohl. Jetzt müssen wir zu unserer Hütte, oder wie? Folge dem Licht. Ich kenne ihn nicht und er kennt mich nicht. Er will es gar nicht. Ich bin stark, ich bin schlau. Ich bin nicht das, wofür er mich hält. Ich bin nicht dumm. Ey, ich wollt mir das Schiff noch anschauen. Sind wir jetzt wieder an dem See? Er spricht nicht mit mir, bringt mir nichts bei. Er hätte es sein sollen. Hörst du mich? Er, nicht du. Ja, der Bur mag mich anscheinend nicht besonders. Das finde ich sehr schade. Da ist die Thorstatue. Anscheinend sind wir jetzt da wieder an dem Weiher oder an dem See. Was sind das? Das sind die Fisch. Ih, ja, die Fisch. Oh Gott, die bewegen sich noch. Das ist irgendwie verstörend grad ein bisschen. Tut mir sorry, aber das ist etwas verstörend gerade. Aber ich meine das nicht so. Ich hab ihn doch lieb. Ich wünschte, er wäre besser zu mir. Er kann es doch sein. Ja, was jetzt? Magst mich jetzt oder magst mich jetzt nicht? Das sind doch die ganzen. Wenn er's versucht, dann ich auch. Aber wenn nicht, bitte komm zurück. Ich weiß, dass du da irgendwo bist. Ah. Ja. Ach, genau, da war's Bett. Ja, und wieder die Frage, wenn der Kratos und sei Frau, also wenn die Liebe gemacht haben und der Bur ist da daneben gelegen, also, Ich weiß net. Das is, ich weiß einfach net, okay? Das is seltsam. Ja, kann ich mit dem reden? Kann ich da irgendwas machen? Kann ich ihn schlagen? Nein. Nein, Kratos schlägt doch keine Kinder. Jetzt bin ich. Brücke. Über sieben Brücken musst du gehen. Faye. Nein, nein! Komm zurück! Nein! Ich wollt wissen, wie die ausschaut. Was hast du getan? Warum hast du das gemacht? Ich musste es tun. Du warst gefangen. Ich hab gewartet und gewartet, aber du kamst nicht zurück. Also zog ich dich raus. Junge, ich war nur einen Moment. Fort. Nein! Du warst sehr, sehr lange fort. Ich wusste nicht weiter. Du hast mich verlassen. Mal wieder. Bin ich dir egal? Ich. Das ist unmöglich. Wir sollten gehen, bevor die zurückkommen. Ich hoffe, du hast, was du brauchst. Hat er das alles? War nicht schlecht, du. Ja. Nicht schlecht. Sieh nur, der Ausgang. Aber das ist kein Licht für eine Brücke. Wir sitzen fest und die Bogensehne der Hexe ist nutzlos. Nicht schlecht. Hat der Bua ganz schön aufgeräumt. Respekt. Für en, wie alt wird der sein? 10? 12? Wo ist Axt? Ich hätte gerne die Axt. Warum kann ich die Axt nicht bewegen? Gut, dann nemm ich's halt net her. Na, wurscht. Hey, Burli! Junge, dein Bogen. Halt ihn hoch. Ah, was trinken. Hoppala. Lichtpfeile. Sie haben Lichtpfeile erhalten. Schießen Sie auf Lichtkristalle, um diesen Alfheim Licht zu verleihen. Sie haben Licht, ja gut, das weiß ich ja. Lichtpfeile, ja. Okay. Dass dem Buam hier die Pfeile ausgängen? Auf mein Zeichen schießt du den Pfeil in den Stein. Dass dem Buam hier die Pfeile ausgängen? Geklappt. Jetzt können wir unseren Rückweg antreten. Komm. Genau. Ich komme, aber zuerst. Also ich komme gleich richtig hart, aber Axt. Ah, jetzt geht's. Okay. Muss die Cutscene abwarten. Tipp, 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 tipp. Die Treppe ist blockiert. Dann müssen wir sie deblockieren. Da vorne ist ein Lichtkristall. Er liegt einfach da. Vielleicht hilft er uns, diesen blöden Ort zu verlassen. Ach, jetzt ist der Ort auf einmal blöd. Vorher fandst du nur beeindruckend. Wie komm ich da runter? Ah, da. Ja, gut. Dann nehmen wir doch das Ding mal mit. Tu ich ihn jetzt nei da oder da vorn? Ich tu ihn erstmal da vorn nei. Ja, wennst halt dann aa da hischießen sollst. Hischießen darfst, wo du hischießen sollst, so sagt man. Ja, und jetzt? Muss jetzt da wieder numm, oder? Hä? Nein, ich glaub, das ist falsch jetzt. Kann ich eigentlich den Pfeil da drüben aa gleich machen? Jupp. Gehn wir mal da rein, schauen, was da passiert. Okay, jetzt haben wir da was gebaut. Schauen wir mal, gehen wir da rüber? Wo kommen wir denn da hin? Da kriegen wir eine Kiste. Kiste ist immer gut. Schauen wir mal, was wir da finden Schönes. Nur mal so ein zersplittertes Ding. Ja, gut. Sag ich aa net, na. Kann ma immer brauchen. Also net immer, aber zumindest, wenn ma da bei dene komischen Almviecher is. Okay, mehr is des aa net, also muss ich... Ah, ich glaab, ich weiß. Ich glaab, jetzt weiß ich's. Jetzt glaab ich, weiß ich, was ich machen muss. Ich find das irgendwie so lustig, wenn der so laaft mit dem Ding. Tipp, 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 tippeli, tipp. Bitte einmal draufballern. Dankeschön. Was hammer denn? Das is wieder so. Ah, net schon wieder. Haut's ja ab. So, is das Viech jetzt hier? Ah, lass mich! Haha, zwei auf einmal! Drei auf einmal! Geil! Das war mal wieder Pro-Gamer-Style, tät ich sagen. Ich tät gern. Okay, gut. Da haben wir eine Kiste freigeschaltet. Wir greifen wieder hart durch. Axt brauch ich wieder. Gut, da hat eins gelangt. Das is auch mal ganz angenehm. Das is auch mal ganz angenehm. Jetzt bin ich wieder da. Toll. Da hab ich doch vorher noch so e Brücken aktiviert. Wo is denn die? Da komm ich, glaub ich, bloß wieder zurück. So e fette Ranke. Na, da komm ich bloß wieder runter. Ich will net wieder runter. Ah. Na, jetzt bin ich ja wieder da. Ah, wo will ich denn jetzt da hin? Fix. Ja, schieben mer en Bua auf d'Seiten. Einfach, weil wir's können. Weil der Bua, glaub ich, eh momentan ziemlich zwider is. Ja, was soll ich jetzt da machen? Da unten is e Brücken. Aber da komm ich net durch, da is diese scheiß Ranken. Na toll. Oder? Ah, wart einmal, wart einmal, wart einmal. Wart einmal. Bua, geh von dem Licht runter. Das macht mich ganz nervös. Wo kann ma denn jetzt da wieder runnerkraxeln? Da kann ma doch irgendwo. Ah, da. Da geht's runner. Ja, ja. Klammeräffchen, ne? Okay, also, wie wir sehen, sind da drei von denen Dinger. Die Frage ist, die sich wie immer wieder stellt, wie bringen wir die alle drei? Wie machen wir die drei kaputt? Von da oben anscheinend nicht. Da kommen wir nicht drauf, das haben wir vorher schon festgestellt. Da vielleicht irgendwo? Oder so durch? Nein, anscheinend nicht. Das ist schade. Toll. Toll, Spiel! Was soll ich jetzt da machen? Hast immer die fettesten Waffen und bringen dir jetzt da überhaupt nix. Das ist wie bei Fallen Order. Du hast auch ein Lichtschwert, aber kannst eigentlich durch nix durchschneiden. Nicht einmal durch diese Holzdinger auf Dathomir. Ah. Wart einmal, kann ich vielleicht, wenn ich jetzt die Axt so schmeiß. Oder so, wart einmal. So, so, da hin, so, und das zurückholen. Nein, okay. Hätt ja sei können. Oder irgendwo weiter nauf. Ach, ich weiß nicht, wie das weitergehen soll. Gehen wir nochmal da nauf. Mal da nauf. Mal da nauf. Ich muss doch da irgendwo eine Location haben, von wo aus ich dieses Ding kaputt hauen kann. da herum? Na, das schaut aa schlechter aus. Was is das? Das bringt mer gar nix. Das bringt mer gar nix. Oh, das is jetzt grad ekelhaft. Ich weiß nicht weiter. Entschuldigung, mir hat's grad das Kabel vom Headset rausgezogen. Ja, Headset umgeschaltet. Das scheiß Kabel, das muss ich jetzt, glaub ich, mal irgendwie festbappen. Das zieht mer ständig raus. Ah! Da passt ma einmal net auf den Spielverlauf auf und schon weiß ma, wie's weitergeht. Ja, ja. Oh, das kann ich net blocken. Ja, ja, komm. Daneben. Der andere schießt die ganze Zeit daneben, so ein Vollidiot. Mein Gott, wie die Neger immer ausweichen. Kruzifix! Ja, komm. Hör auf. Oh. Axt in die Fresse, du Wichser. Wieder daneben, ne? Ich vergiss ja oft, dass ich ja auf R1 und R2 Angriff mach und net Viereck, Dreieck. So, das schaut doch jetzt ganz gut aus. Ja, so gefällt mir das schon besser. Ey! Jetzt komm, hau die Dinger zusammen. Wir sind ja hier nicht zum Spaß. Jetzt kann ich den Kristall zum Leuchten bringen. Ja, genau. Da du ja selber keine große Leuchte bist. Weg zurück nach oben. Und wir laufen und wir laufen und wir laufen weiter. Jetzt dann wieder sportlich. Hallo. Oh. Jetzt lasst mich halt einfach in Ruhe, oder? Ich hab euch überhaupt nix da. Alter, wenn ich was dick hab, dann Leit, die wo mich völlig grundlos angreifen. Ah, ich kann finishen. Komm, hau die zusammen da! Jawohl, mit seinem eigenen Stab erstochen. Der Wichser. Hört's auf, ich hab euch überhaupt nix da. Schlimmer als die Merrin. Die hat ja wenigstens nur gut ausgeschaut, aber die Typen sind ja hässlich auch noch. Darfst du bitte von dieser Lichtding weggehen? Hättest du gedacht, ha? Hättest du gedacht, du kannst mir hier ausweichen? Komm, der Bur managt das. Jawohl. Gut, haben wir's jetzt. Verbessern Sie die Fähigkeiten, XP. Stimmt, ich hab ja einen Haufen XP. Ich müsst ja mal wieder was leveln können eigentlich. Lichtpfeile verursachen bei Gegnern Betäubungsschaden. Lichtpfeile, einen Schwächungseffekt bei Gegnern. Was kann ich denn bei der Axt leveln? Mir is die Axt Level lieber, weil ich die eigentlich am häufigsten hernehm. Nein, nein. Die Axt sollst leveln, du! Kruzifix, was ist das? Während des Aufleuchten, wenn Schwachpunkte, Kopftreffer. Was ist das? Hat sie 1 gedrückt und eine Ausgabe gerufen, die mehrmals trifft und. Oh, ja, der schaut ja schick aus. Also, den nehm ich doch. Gib mir das. Und wir haben noch genug Geld, um uns noch was anderes Cooles zum kaufen. Ja, Spaltangriff. Oh, der schaut auch schick aus. Den nehmen wir auch mit. Okay. Können wir vielleicht, und jetzt, ja, leveln wir, schauen wir mal vielleicht beim Pfeil. Während Atreus Gegner würgt, kann er seine Combo ausführen, wenn Kratos den Gegner schleudert oder schlägt. Oder? Nein. Was ist das? Kratos begegnet zu bestimmten sind und Kratos angegriffen wird. Was ist das? Atreus kann eine Reihe von Angriffen gegen Gegner in der Nähe ausführen. Ich dät sagen, ich nimm mal das da. Vor allem ist das nicht teuer. Was gibt's denn da unten noch? Erhöht Pfeilschaden und Nahkampfschaden. Bitte, danke. Immer noch so viel. Erhöht die Feuerrate. Nehmen wir auch. Wir nehmen alles. Wir nehmen alles mit den Leveln. Was haben wir da noch? Rage-Kampf. Spartans Rage. Was haben wir da noch? Nehmen wir weiter. Dauer der Schläge. Achso, das kann ich alles nicht nehmen. Für einen schnellen Stampfer, der einen Gegner in der Nähe schnell nach hinten umwirft. Was ist das? Zwei gedrückt, um ein... Oh! Stein schmeißen, wie geil! Ich will einen Stein schmeißen können, Alter! Ich will das können! Alter, schau das so! Geil! Geil! Ich will Steine schmeißen! Fetter Stein! Oh, das war geil, Alter. Bin ich jetzt so richtig? Ja, schon. Schaut richtig aus. Hier geht's auch nicht weiter. Natürlich geht's hier weiter. Oh, komm schon. Kann man keine 5 Minuten mal. Ja, von hinten, du Arschloch! Oh, Alter! Hat der sich grad mit seiner eigenen Attacke? Ah, geil, Alter! Ja, okay. Da bleiben wir einfach stehen und zerpimmeln den. Pimmelberger da. Warte mal, ich hab doch da noch was gehabt. Oh, daneben! Du Wichser! Bleib doch einmal stehen, oder? Bleib doch einmal stehen, wenn ich dich umbringen will. Hör auf mit deinen geschissenen Blendgranaten da. Die beeindrucken mich kein bisschen. Was haben wir hier? Einen neuen Runenangriff. Utgard, leichter Runenangriff, wenn wir Angriff. Lass mal schauen. Was kann der? Oh, der schaut doch auch nicht schiach aus. Was hab ich bis jetzt? Das da. Die schauen beide nicht schiach aus. Aber ich brauch gern diese, was ist denn das? Sturm, Nahkampf, Typ Nahkampf, Nahkampf, Linie. Linie, ich glaub, ich nehm mal den. Ich probier ihn mal aus. Okay, da muss ich da oben jetzt dieses Ding wahrscheinlich runterholen, oder? Ich hätt gelacht, wenn's kaputt gegangen wär. Wo bringst du den denn hin? Ja, wohin wohl? Was glaubst du? Mein Gott, Bub. Du hältst dich wohl für ganz gescheit, hä? Kann ich da irgendwo rauf? Nein. Jetzt das bitte mal da reinstellen. Jetzt können wir da was lesen. Hier, Junge. Junge. Wie? Was seufzt du, wenn ich sage, du sollst was lesen? Kann der Kratos eigentlich lesen? Der Bub ist bei weitem nimmer so motiviert, wie das vorher war. Aus dem Licht werden wir geboren, ins Licht kehren wir zurück. Das Licht ist der Fluss der Seelen, der uns verwandelt, uns verschluckt und der Leben und Tod durchzieht. Das Licht ist die Wahrheit, das Licht ist alles. Alles klar, das Licht klingt großartig, aber vielleicht macht es einen auch verrückt. Ja gut. Und jetzt? Gehen wir mal hinauf. Gehen wir mal hinauf. Oh, sieh nur, die blaue Tür, die keine Tür ist. Und eine Sandschale. Aber wie soll ich denn da rankommen? Wir nutzen die Macht. Ah, halt, falsches Spiel. Ja, da sieh ich jetzt keinen von den blauen Dinger. Ich glaub, da muss ich den von unten holen. Dann holen wir halt den von unten. Wir nehmen ihn mit. Besten Dank. Willst du den überall hin mitnehmen? Vielleicht schon. Willst du den überall hin mitnehmen? Ach, der Junge. Sie sind schon ein lustiges Team, die zwei. Okay. Aktivieren. Ah! Sei nicht so aggro! So, jetzt misste die doch. Genau. Das dacht ich mir doch. Da kann man nämlich jetzt von da oben, oder? Kann man das? Ja, kann man. Und da ist eine Kiste noch. Vielleicht sollten wir einfach verschwinden, anstatt einen heiligen Tempel zu plündern. Wenn ich deine Meinung brauche, frage ich dich danach. Ach, Kratos. Du muckliger alter Sack. Wo ist der dritte? Wo ist der dritte? Wo ist der dritte? Wo ist da der dritte? Da hinten, da drüben. Wer zur Hölle soll denn den da erwischen? Ah, vielleicht geht das so? Wart einmal. Wir probieren es jetzt einfach mal. Nein. Ja, das funktioniert. Jetzt drehen wir uns rüber und nehmen den. Fuck! Fuck! Ah, ich hasse so Sachen, wenn die auf Zeit gingen. Da war ich schon immer scheiße bei sowas. Komm her, komm her. Tja. Aber wir haben's geschafft. Wir haben's geschafft. Wir haben ein Horn gefunden. Drei der Hörner. Wir haben mehr Rage. Sie haben drei Hörner mit Blutmet gesammelt. Maximale Rage erhöht. Oh, jetzt haben wir gleich zwei Balken haben wir jetzt schon. Okay, dann können wir jetzt gleich wieder diesen komischen blauen Kristall da, den können wir jetzt mal reinhauen. Jetzt kannst du die Schale erreichen. Aha. Aha. Ja. Wie kann er die Schale erreichen? Was soll ich jetzt hier machen? Kann ich den? Ah, ich glaub, was. Komm her, du. Ups. Schleuder ihn bitte mal zu hoch. Sodass er ganz weit auffliegt. Rüber mit dir. Bereit, wenn du's bist. Ja, mach. Mach! Hallo! Dann los. Höchster Baum noch größter Mann, fangen größer als ich an. Dämliche Rätsel. Der Bu ist zwider. Eindeutig. Ja, ach so. Ist das die Antwort? Samen. Ja, klingt gut. Schaffst du es? Natürlich schaff ich's. Schreib es. Frei. Und wir haben einen Also, es ist doch eine Tür. Natürlich ist es e Tür, was soll's denn sonst sein? Wo ist er jetzt? Hallo? Ich darf gern. Danke. Gut. Tür. Tür zur Tür hinaus. Oh Gott. Ach so, das sind ja gar keine Gegner. Gibt's sowas auch mal? Jetzt ist das Wasser weg. Ja, stimmt, da haben wir ja vorher was gemanagt. Neuer Eintrag. Entschuldigung. Die Lichtalben sind zurück. Wir haben das Licht von Alfheim vor was auch immer geschützt, das die Dunkelalben ihnen angetan haben. Und sie sind alle zum Tempel zurückgekehrt. Alles wunderschön in Alfheim, jetzt, da das Licht frei scheint. Die Lichtalben scheinen nett zu sein. Sie sagen nicht wirklich etwas, aber zumindest versuchen sie nicht, uns zu töten. Vater sagt, ich soll keine Annahmen machen, aber das, was weiß er schon. Er war mit, was? Er war mit was auch immer im Licht beschäftigt, als ich ganz allein einen ganzen Schwarm Dunkelalben besiegen musste. Mir egal. Mir egal, was er sagt. Ich bin froh, dass wir uns eingemischt haben. Der mit den Hörnern ist wieder da. Was will er denn jetzt? Schimpfen, oder? Okay. Ja. Ich hasse den Kerl. Ja, ich mag ihn. Er wird zurückkommen. Natürlich, das wird jetzt dann der Bossgegner. Aber was, ich sag euch was, um den Bossgegner kümmern wir uns morgen. Das ist eh schon fast a halbe Stund rum. Normalerweise gehen ja meine Streams über a Stund. Unter der Woch, also Montag, Dienstag und donnerstags allwe so ab 8 und Mittwoch, Freitag, Samstag und Sonntag ab 6 normalerweise, wenn nix dazwischen kommt. Wenn wir speichern, wie immer. Ja, bitte speichern. Genau, ab 6, wenn nix dazwischen kommt. Und ja, ich würd sagen, wir beenden an dieser Stelle. Ja, bitte danke. Ich hab grad gespeichert, also geht auch nix verloren. Na komm. Na komm, na komm, na komm, na komm. Gut, dann tät ich sagen, für heit machen wir Schluss. Morgen kümmern wir uns dann mal um diesen Pimmelberger da vorn, diesen Gehörnten. Ja, das wird wahrscheinlich ein ziemlich ekelhafter Bossfight werden gegen den. Ja. Ich bedank mich fürs Zuschauen. Ich wünsche noch einen schönen Abend, eine gute Nacht. Bis morgen. Servus.